Herkese selam, ben Erkut Özen. Phuket Patong sahilindeyiz. Her zaman olduğu gibi bir akşam yürüyüşü, bir gün batımı yürüyüşü yapacağız. Hep birlikte biraz sohbet edelim istiyorum. Ama onu yapmadan önce ne yapıyoruz? Hemen şu anda videoyu durdurup abone ol butonuna basıyorsunuz. Arkasından birkaç kelamda yorum yapıyorsunuz. Tabii ne yapmadan ayrılmıyorsunuz videodan? Videoyu beğenmeden ayrılmıyorsunuz. Ki biz de YouTube algoritmasında çok daha fazla kişiye ulaşabilmek için bunları gerçekleştirip koskocaman bir aile olmaya devam edelim. Haydi gelin Patong sahilinde birlikte yürüyelim. İzlemek de inanın çok keyifli, çok. Evet, beni takip edenler buraları iyi biliyorlar. Hatta beni takip etmenin dışında zaten neredeyse her Tayland'a gelen bir Patong videosu, bir Bangla Road, bir sokak lezzetleri videosu çekiyor. O yüzden de herkesin bir fikri var en azından buralar hakkında, ama fikirden çok anlatılanların biraz daha değerli olduğu bir dönemdeyiz. Anlatılanlar hakkında, en azından yaşanılanlar hakkında etraftan etkilenmeden doğru, gerçek, biraz da dürüst, biraz da insanları rencide de etmeden ve lokallere, burada yaşayanlara olabildiğince, elden geldiğince, hatta elden geldiğinin üstünde ne yapılması gerekiyorsa o kadar fazlasıyla saygı göstererek, onların yaşadığı bölgeye misafir olarak geldiğimizi unutmadan, onların hakkında yorum yaparken çok dikkatli olarak ve yaşamlarına, alışkanlıklarına, geleneklerine, göreneklerine de çok fazla saygı göstererek gezmeye, eğlenmeye devam edersek, işte seyahat etmek o zaman çok keyifli bir eylem halini alıyor. Şimdi Patong sahilindeyiz. Biraz Patong sahilini göstereyim size. Her mevsim olduğu gibi kalabalık aslında. Keza yağmurlu bir mevsimdeyiz. Yani ıslak mevsimde geldik ama ıslak mevsimde gelmemize rağmen Patong sahili görüldüğü üzere oldukça da kalabalık. Oysa ki sabah bir yağmur yağdı. Anlatamam size. Herhalde gece başladı zaten. Gece yağmur sesine uyandım. Otel odasına pencerelerden sular girdi, öyle söyleyeyim. Daha sonra housekeeping çağırıp onları temizlettirdim falan. Bayağı bir felaket, doğal felaket halinde yağdı. Ama onlar için çok normal. Sürekli olarak yağıyor ve sonrasında duruyor. Hava çok sıcak olduğu için o su birden kurumaya başlıyor. Birden bir nem kalkıyor. O nem sizi mahvediyor. İnanılmaz bir hale geliyorsunuz. En fazla, en enteresan yönlerinden bir tanesi bence buralarda yaşamanın o nemi kaldırmak. Özellikle ıslak mevsimde, yani bu dönemde çok daha fazla oluyor. Görüldüğü gibi burada parasailing yapanlar aynı rotayı yine çok kısa bir şekilde yapıp buradaki Patong koyunu, körfezini diyelim. Çok körfez denir mi buraya bilmiyorum ama koy diyelim biz. Hadi körfez de olur, tamam. Patong körfezinde böyle bir üstten bir bakış atıp hemen bu tarafa inişini sağlıyorlar. Ve gelenlerden bir tanesi şimdi buraya iniş yapacak. Bizim tepemizi uçurmasa bari. Gördüğünüz gibi yanlarına bir tane görevli Tay
elemanlardan bir tanesi biniyor. Buradaki parasailing yapanların yanına o inişi kalkışı vesaireyi sağlıyor. Burada daha kolay bir iniş haline getirebilmek için işi. Ben bu işin en çok kalkışından değil de zaten inişinden biraz tırsıyorum. Özellikle Orta Doğulu ve Arap turistler buna bayılıyorlar. Sıraya giriyorlar. Ciddi anlamda da bir talep var. O yüzden de birkaç yerde ayrı ayrı şu anda sayabildiğim 1, 2, 3, 4, 5 tanesi aynı anda kalkıyor. Aynı anda yapıyorlar. Bu koca Körfez'de böyle bakıldığında 5 tanesi aynı anda yapıyor. Dalga var. Dalgalar bu mevsimde çok normal. Zaten Patong dalgalı bir yer aslında. Belli saatlerin dışında bu kıyı dalgaları, daha önceki videoda da Patong yürüyüşünde bir anlatmıştım. Hem aşağıdan suların dip hareketleri burada çok önemli ve bu dip hareketleriyle birlikte aslında çok da kolay olmayan bir plaj burası. Kolay olmayan derken tabii farklı şekilde anlamamız lazım. Yani aslında tehlikeli. Bazı güvenlik önlemlerini almak gerekiyor. Bazı şeylere dikkat etmek gerekiyor. Suları bilmek gerekiyor. Suları bilmenin dışında iyi de yüzebilmek gerekiyor bence. Ama onun dışında ıslanmak istiyorsanız belli bir kısımda hemen şuralarda kıyıda çocukların da oynadığı yerde yüzme bilmeyenler de oynuyor. Ama yine de dalgalara bu tip yerlerde dikkat edilmesi taraftarıyım. Keza burada bazı dip hareketlerinin dışında çevrede olan, yani bütün bu Okyanusya boyunca, hatta bu Güney Asya boyunca olan depremler de burada tsunami vesaire gibi hareketlere de sebep olduğundan 2004'tü değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. O dönemki tsunami gibi felaketler de yine burayı vurup feci can kayıplarına sebep olabiliyor. O yüzden de her zaman dikkatli olmak lazım. Şimdi biraz böyle etrafı görmeye devam edelim. Ben de o sırada Phuket Patong hakkında bir şeylerden daha bahsedeyim. Öncelikle Tayland'a geldiğinizde artık eskisi gibi direkt olarak kapıdan girmiyorsunuz. Burada bir balıklar feci bir kıyıma uğramışlar. Acaba tutulup mu atıldılar yoksa karaya mı vurdular anlamış değilim. Yazık. Evet. Şüpheli balık ölümleri. Neyse. Belgesel tadındaki bu meraklılığımızdan vazgeçip şimdi biliyorsunuz Tayland birçok ülkeye vize uygulamıyor. Bunlar arasında bizim ülkemizde var, Türkiye'de var ve Türk vatandaşları da Tayland'a vizesiz olarak gelebiliyorlar. Kimi zaman bu 30 gün, kimi zaman 45 güne çıkıyor, kimi zaman 60 güne çıkartıyorlar. Belirli dönemlerde turizm hareketine bağlı olarak kuralları ya gevşetiyorlar ya daha sıkıyorlar. İçerideki turist hareketliliğine göre belirli ülkeler için, tabii sadece Türkiye için değil, belirli hareketler yapıyorlar. Bunu daha da düzene almak için artık şöyle bir şey gerçekleştirdiler. Eskiden ne yapıyorduk? Tayland'a gelirken uçak biletimizi alıyorduk. Daha sonrasında pasaportumuzu hazırlayıp uçağımıza binip artık aktarmalı veya direkt 10 saat veya 10 saatin üzerinde bir uçuşsa, eğer aktarmalı geliyorsanız 10 saatin üzerinde zaten. Çünkü direkt geliyorsanız Türk Hava Yolları, Thai Airways gibi hava yolları direkt uçuyor İstanbul'dan buraya. Onun dışında ne yapıyorduk? Herhangi bir şey yapmadan gelip burada ülkenin hangi sınır kapısından, hangi havaalanından giriyorsak, keza uluslararası uçuşlarda en fazla tercih edilen, daha doğrusu tercih edilen değil, direkt olarak uçuşların olduğu bölgeler sayısal olarak fazlalığı Bangkok ve Phuket oluşturuyor. Onun dışında tabii Chiang Mai vesaire gibi yerlere de kimi zaman dönem dönem sezonlarda belirli yerlerden yine seferler oluyor. Ama Bangkok'a direkt uçuşlar, kimi zaman da Phuket'e direkt uçuşlar yine daha fazla sayıda yapılıyor. Neden? Buralar daha popüler. Bangkok'ta zaten Asya'da bir hub noktası sayılıyor. Eğer Asya'nın, Güney Asya'nın belirli yerlerinde başka yerlere gitmek istiyorsanız Bangkok'a gelirseniz oradan aktarmanız hem daha kolay hem de kendiniz ayrıca organizasyonu yapıyorsanız çok daha ucuz oluyor. İşte şimdi artık bu dönemde eskiden ne yapıyorduk? İşte biletlerimizi alıp oraya geliyorduk. Sıramıza giriyorduk. Orada pasaport ve gümrük işlemleri için pasaport görevlisinin olduğu yere doğru gidiyorduk. Oradaki pasaport polisi, görevlisi, askeri artık neyse oradaki de bize buradaki kalış süresine göre kendi damgasını vurup üzerine kalemiyle yazıp ne kadar kalacağımızı, daha doğrusu en fazla ne kadar kalabileceğimizi işaretliyordu. Kimi zaman bazen sorular soruyordu ama ben özellikle Tayland için söylüyorum. Daha bana bir kere bile soru sorulduğuna hiç rastlamadım.
Belki çok fazla sayıda gelmemden, belki o görevlilerin artık iyi niyetli olanlarına denk gelmemden kaynaklandı. Ama ne otel rezervasyonu, ne dönüş bileti, ne başka bir şey sorulmadı. Ama siz bunları bulundurursanız her zaman faydalı olacağını söylemekte isterim. Peki Tayland'a böyle giriyorduk. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi artık onun da ayrı bir tane videosunu çekeceğim. Kanalda yayınlayacağım. Artık bir internet sitesi var. İnternet sitesine giriyoruz. Oradaki gerekli yerleri dolduruyoruz. Sanki online bir vize alır gibi, vizeye gereksinimimiz olmadığından ne yapıyoruz? Oradaki formu doldurup orada bir barkod çıkıyor. O barkodu bir kendimizde bulunsun, yanımızda yer alsın diye fotoğrafını çekebiliriz. Veya cüzdanımıza koyabiliriz veya e-cüzdanımıza koyabiliriz. Onu da saklayıp belki girerken sorarlar diye çünkü. Orada bütün gerekli bilgileri doldurduktan sonra gelişimiz, gidişimiz, nerede kalacağımız, hangi ülke vatandaşı olduğumuz vesaire gibi kısa bilgiler var. Onları doldurduktan sonra direkt olarak pasaport kapısına gidiyoruz ve hiçbir şey sorulmadan, çünkü onlar bizim pasaportu scan ettikleri anda bizim oraya girdiğimiz bilgileri görüyorlar ve herhangi bir soru sormadan direkt olarak içeri giriyoruz. Kalış süremiz dediğim gibi onlar tarafından yine yazılıyor. Zaten biliniyor. Hani şu dönemde geldiğinizde Tayland Türk vatandaşlarına işte 30 gün boyunca vizeden muaf olarak konuk eder vesaire şeklinde bilgiler her yerde oluyor zaten. Bunları görüyorsunuz. Veya işte 30 gün, 45 gün, 60 gün vizeden muaftır diye bilgileri kontrol ederek, geldiğiniz döneme ait bilgileri kontrol ederek içeriye giriyorsunuz. Pasaportunuzda da bunu not olarak yazıyorlar. Bazen ne zaman döneceksin diye sordukları oluyormuş. İşte bir tarih söylüyorsunuz. O da o tarihe yazdığı da oluyor ama sizin 30 gün süreniz olduğundan aslında bir problem de yaratmıyor. Kafanızı karıştırmasın. Yine de ekstradan bir bilgi olarak bunu da söylemiş olayım. Yani Tayland'a gelmeden önce burada bir form doldurmak zorundayız artık internet sitesinden. Bu internet sitesinden dolduracağımız formu da buraya yapacağımız yolculuğun son 3 gününde doldurabiliyoruz. Yani 3 gün kala doldurabiliyoruz. 3 gün kaladan önce orası pasif oluyor ve açılmıyor. Mesela ayın 27'sinde geleceksek buraya, 27'sinde bir uçuşumuz varsa 24'ünden itibaren 27'si uçuşu için buradaki formu doldurmamız için bize sayfa müsaade ediyor. Yoksa 23'ünde girdiğimizde orası aktif olmuyor. Biz de o formu dolduramamış oluyoruz. Böyle de küçük bir detay aktarayım. Zaten dediğim gibi bu bilgiyi de size vereceğim. Şimdi Patong aslında Phuket'in en kalabalık yeri, en turistik yerlerinden bir tanesi olmasına rağmen aslında eğlence hayatı yüzünden çok fazla turistik bir hale gelmiş yerlerden biri. Tabii ki Patong Körfezi, çevredeki adalar. Gerçi buradan yapılan Phi Phi Adaları turu, işte James Bond Adaları turu veya Kai Adaları turu gibi turlar ki Phi Phi Adaları mesela Krabi bölgesine aslında ait bir yer. Sürat motorlarıyla çok hızlı gidildiği halde 1 saat kadar, belki 1 saatten fazla süren bir yolculukla gidiyorsunuz. O bölgelere gittiğinizde de zaten aslında Phuket dışında olmuş oluyorsunuz ama çok da fark etmiyor. O bölgesel sınırlar aslında yine biz Phuket'te kalıyoruz ve Phuket turlarına katılmış gibi görüyoruz kendimizi. Hava dediğim gibi bugün güzel gibi gözükse de çok kötü bir hava başlangıcı yaptı sabah. Çok yağmur yağdı ve o yağmurdan sonra sokakta insan yoktu, öyle söyleyeyim. Ama işte Tayland belirli dönemlerde belirli ülkeler tarafından tercih edilen ve hiç bitmeyen turizm hareketi devam ediyor. Şu anda da çok fazla yoğunlukta, aslında şu anda değil de genelde çok fazla yoğunlukta bir Arap turist, Hintli turist ve çevre ülkelerden, yani yine Asya ülkelerinden gelen turistler, bir de Orta Doğulu turistler çok fazla sayıda burada. Araplar birçok dönemde buraya gelmesine rağmen özellikle Türkiye'de geçtiğimiz hafta bayram olmasından dolayı tatili fırsat bilen Türk vatandaşları da yine bölgede çok fazla sayıda vardı. Hala da öyle. Bakın bu tarafta bir dolu böyle sandalye var. Hepsi buradaki işte insanlar burada sandalyeleri akşam plaj kısmı bittikten sonra koyuyorlar. Sebebi ne? Buradaki gün batımını izlerken onlara bir şeyler satıyorlar, içecekler satıyorlar. İnsanlar da burada romantik gün batımlarını yapıyorlar. Tabii bu kalabalıkta, bu kozmopolit ortamda ne kadar romantik bir tatil geçirebilirsiniz bilmiyorum. Ama mesela bu sene gelişimde ya da bu döneme denk gelmesinden dolayı burayı böyle Türkiye'deki sahillerden biri gibi gördüm. Çok fazla sayıda bir erkek popülasyonu var. Eğer Tayland'ın kendi
kadın popülasyonu nüfusu olmasa gerçek anlamda burası çok sıkıntılı bir yer haline gelebilir. Ve ülkenin kendi tarzından dolayı, yaşam tarzından dolayı çok da göze batmayan bir durumda şu anda burası ama daha sonrasında çok daha fazla göze batabilir. Hemen şu inişleri o kadar çok fazla paraşüt iniyor ki kafanıza inecek gibi hissediyorsunuz. Böyle bir duraksıyorum, önce nereye ineceğini anlamıyorum. Bakın, inanılmaz bir uluslararası topluluk var ama erkek ağırlıklı bir topluluk. Ve ben Phuket'te ilk defa elbiseyle denize giren bir kitle görüyorum. Böyle fena bu. Bu dönem fena olmuş yani burası. Neyse ki gündüz vakitlerinde özellikle buralarda pek kalmıyorsunuz ve çevre turlarına katılıyorsunuz. Çünkü Phuket'te çevre çok güzel gerçekten. Ve bu çevrede, özellikle çevre gezilerinde inanılmaz yerler geziyorsunuz. Onlarla ilgili videolarda biliyorsunuz Phi Phi Adası, James Bond Adası, Kai Adaları vesaire. Çeşitli tarihlerde belki birkaç kere bunları çektim size ve ayrı ayrı yayınladım. Bakın, şimdi bir kalkışa daha sahne oluyoruz. Evet, böyle bir şey daha yaşadık. Hadi bakın. Bunları çok güvenli görmediğimi söylemek isterim yine de. Bu arada Tayland'da artık yeni dönemde tamamen yasaklanan bir ürün var. Nedir o? Tabii ki burada serbest olan, çeşitli ülkelerde de serbest olan ot türevi ürünler, keyif veren madde olarak tanımlanan ot türevi ürünler Tayland'da belirli bir yasal düzenlemeyle, tam bir yasak demeyelim de belirli kurallara bağlanacak şimdi, çünkü çok fazla, haddinden fazla serbest diyelim. Bu da sıkıntı yaratıyor. Çevre ülkelerden özellikle, hatta bütün dünyadan diyelim, çevre ülkeler biraz kısıtlı sayılabilir. Bütün dünyadan bazı kriminal hareketleri buraya çekmesine sebebiyet verdiğinden dolayı bir takım bazı istenmeyen durumlar meydana getirmiş. Aslında bunun maddenin, daha doğrusu zararlı vesaire olmasından değil, bu suç şebekelerinin bu bölgede daha fazla olaylara karışmasıyla alakalı bir durumdan dolayı olduğunu da belirtmek isterim. Yine de belirli ne diyeyim, aslında tabiri caizse reçeteli vesaire şeklinde bazı uygulamalar getirileceği söyleniyor. Ama parlamentodan, temsilciler meclisinden, artık onların 2 tane meclisi var, onlardan geçtiğini, onaylandığını söyleyelim. Artık tabii ki ülkeye girdiğinden dolayı, bütün her yerde yetiştirildiğinden, evlerde yetiştirildiğinden dolayı, çok serbest bir şekilde tüketildiğinden dolayı çok büyük sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ama eskisi kadar da rahat bırakmayacaklar gibi görünüyor. Bakalım neler olacak. Phuket herkesin sevebileceği bir yer mi? Bence öyle. Yine aynı kelimeyi kullanacağım ama hani tabiri caizse gerçekten herkes için her şey var. Her şey sınırsız şekilde var. Herkes için var. Çocuk için de var. Yetişkinler için de var. Kadınlar için de var. Erkekler için de var. Başka arayışlarda olan insanlar için de var. Her şey için, herkes için her şey var burada. Ve herhalde turizmin bu bölgede, zaten coğrafi olarak da onlara hediye edilmiş bu doğa harikası yerlerin potansiyel artışı da çok devam edecek. Çok fazla sayıda yabancı da buraya yerleşiyor. Keza Türkler de aynı şekilde. İnanılmaz bir Türk nüfus var artık. Neredeyse her yerde bir Türk bayrağı görüyorsunuz. Her şehirde bir Türk bayrağı var. Balkonda, dükkanda, resimde, dükkan isimlerinde, işte Türk restoranları, turizm şirketleri, berberler, inanılmaz. Peki Tayland'da fiyatlar nasıl? Öncelikle şöyle bir şey söyleyeyim. Tayland'daki fiyatlar aslında beni çok rahatsız ediyor. Neden? Çünkü belirli dönemlerde Tayland'da inanılmaz kurlarla alışverişler yapmış, tatillere gelmiş, çalışmış biri olarak şimdiki durumu
Aklım almıyor diyebilirim. Hala ucuz aslında. Türkiye'ye göre zaten dünyanın birçok yeri ucuz kaldı. Biraz da kurların tutulmasından dolayı Türkiye'de. Ama Tayland'da sadece bundan 2 sene önce çektiğim videoda bile, bırakın 2000'leri, 2010'ları, 2020'leri, sadece bundan 2 sene önce çektiğim videoda bile bahsettiğim gibi burada neredeyse yarı yarıyaydı. Türk lirası karşısında Thai bahtı. Şu anda Thai bahtı Türk lirasını geçmiş durumda. Yani eskiden 1 liraya 2 Thai bahtı alabilecek konumdayken, eskiden dediğim 2 sene önce, ondan önce 20, 25, 30 alıyorduk. Ve dolar hep neredeyse 30, 33, 34, 32 neyse oralarda geziyordu, hala orada. Ama Türk lirası o 20'lerden 30'lardan 2 sene önce 2'lere kadar indi. O zaman bile iyiydi. İşte 100 liraya bir şey yiyecektiniz. Türk parasıyla 50 liraya geliyordu. Öyle hesaplıyorduk en azından. Sonra dedik ki herhalde birebir olacak bizim paranın değer kaybetmesinden dolayı. Birebir de oldu ama çok kısa bir süre oldu. Artık Thai bahtı Türk parasından daha değerli. Yani 1000 lira yaklaşık olarak 1100, 1200, 1080 oralarda geziyor boyuna. Sürekli de kaybediyoruz. Sanıyorum yakında bir Thai bahtı almak için 2 lira vermek zorunda da kalacağız gibi görünüyor. Yani aslında Tayland genel olarak ucuz, alışveriş olarak da ucuz. Ancak paramız biraz daha değerli olsaydı bize neredeyse bedavaydı. Şu anda da ucuz evet ama Türkiye standartlarına göre ucuz. Yani belirli yerlere göre artık pahalı olmaya başladı. Yavaş yavaş pahalanıyor. Bunu devamlı geldiğinizde hissediyorsunuz. Yani bir kere gelin buraya. Bir kere geldiğinizde işte zaten planlı bir sürede geliyorsunuz. O planladığınız süre içerisinde ayırdığınız bir para var. O ciddi anlamda da yetebiliyor burada. Ayırdığınız para başka ülkeler açısından çünkü ucuz bir yer ama burada yaşamaya başladığınızda eskiye oranla baktığınızda gerçekten pahalandığını görüyorsunuz. Neye göre pahalanıyor? Aslında ülke hep aynı, bir şey pahalandığı yok. Bizim para değersiz hale geldiği için bizim paranın alım gücü Tayland'da da düşüyor. Böyle de bir sıkıntı yaşanabiliyor. Gerçi dünyanın her tarafında maalesef ki Türk lirası ile ilgili bu sorunumuz devam ediyor. Ama bence Türk lirası ile ilgili sorunumuz en fazla Türkiye'de. Yani Türk lirasıyla Türkiye'de yaşamak daha zor bence başka ülkelerde yaşamaya göre. Şimdi hava dediğim gibi yağmurlu sezondayız. Yağmur sezonu, ıslak sezondayız daha doğrusu. Islak sezonda oldukça fazla sayıda gün bulutlu havayla geçiyor ama bugün o inanılmaz bulutlar, inanılmaz yağmur yaklaşık 7-8 saat sürüp yerini böyle parçalı bulutlara, mavi havaya, yer yer güneşe bıraktı. Ama şurası biraz önce açıktı ve açıkken nefis bir güneş gözüküyordu, batışı gözüküyordu. Belki yine renk geldiğinde, kızıllaştığında biraz daha albenisi olacak gibi. Bu paraşütler sanki birbirine dolanacak gibi geliyor böyle bakıldığında. Tayland'da deniz böyle hep kirli gibi gözüküyor ama birçok yerde o turkuaz deniz vesaire olmamasının ana sebeplerinden bir tanesi kum ve dalga olması. Yani sürekli bir bulandırma var. Aslında denizin kirliliğinden meydana gelen bir şey değil bu. Denizde belli yerlerde evet kirli ama bu şu anda özellikle bu tip yerlerde temiz bir denize sahip burası şu anda. Bu sadece kumun havalanmasıyla alakalı bir durum çünkü çok fazla dalga var ve git neredeyse dizinize bile gelmeyecek bir alan burası. Birden dalgaların arttığı bir yer. Hani belli yerlerde Bali'de vesairede hatta buranın da belli yerlerinde sörf yapılabilecek kıvama bile gelebilen bir düzlemde buradaki kıyılar. Ben de tabii her zaman olduğu gibi sandaletlerimi çıkardım ve ayaklarımı denize sokmaya geldim. Tabii ki deniz dedim değil mi? Okyanus tabii ki. Böyle burası hakkında hem tarihi hem de bölgenin özellikleriyle ilgili daha önceki videoda Phuket videosunda çok detaylı bilgiler vermiştim. Bu videoda biraz böyle sohbet edelim istedim. Akşam üzeri sohbet edelim. Bir de gün batımını yine hep beraber seyredelim. Adettendir. Ta buralara kadar gelmişiz. Size de gün batımını seyrettirmeden olmaz.
Bu arada Türkiye'nin en iyi ajantalarıyla birlikte nefis turlar gerçekleştiriyoruz. Erkut Özen'le birlikte dünyanın çeşitli yerlerinde inanılmaz hikayeleri hep beraber yaşayıp gerçekten çok keyifli anılar biriktiriyoruz. Sizler de bu gezilere dahil olmak isterseniz mutlaka hem Instagram'dan takip edin hem de ister sosyal medya hesaplarıyla ister mail yoluyla bana ulaşıp hatta buradaki videonun altındaki yorumlara da yazabilirsiniz. Mutlaka size dönerim. Birlikte dünyaları gezmek için de kocaman bir aile haline gelmiş oluruz. Unutmayın, bu gezilere sizi de bekliyoruz. Erkut Özen'le birlikte dünyaları geziyoruz.